Ar gyfer yr her yma, hoffwn I chi ysgrifennu cerdd 4 llinell sy'n seiliedig ar ein hardal leol. Gallwch ysgrifennu cerdd rydd sydd â dim strwythur neu batrwm penodol, cerdd ag odliddi neu gerdd sy'n cynnwys cyflethrenu enghraifft heilwen, hydref, hyfryd. Yna, hoffwn I chi berfformio eich cerdd mewn ffordd o'ch dewis, enghraifft wrth adrodd. Calon ein cymuned ydy'n hysgol ni, lle llawn llon sy'n ysbrydoli I fywydau chi a fi. Yn athrawon yn rhieni a phlant fe unwn ni, fel cadwyn sy'n ein clymu, un teulu ydyn ni. Gallwch berfformio eich cerdd drwy ganu. Calon ein cymuned ydy'n hysgol ni, lle llawn sy'n ysbrydoli chi a fi. Yn athrawon yn rhieni a phlant fe unwn ni, fel cadwyn sy'n clymu, un teulu ydyn ni. Neu, fe allwch chi berfformio eich cerdd drwy rapio. Calon ein cymuned ydy'n hysgol ni, lle llawn llon sy'n ysbrydoli chi a fi. Yn athrawon yn rhieni a phlant fe unwn ni, fel cadwyn sy'n ein clymu, un teulu ydyn ni. Neu, os nad ydych am berfformio o flaen camera, mae croeso I chi recordio clip sain a chyflwyno'ch cerdd y ffordd honno. Mae'r ffordd rydych chi'n dewis I gyflwyno eich cerdd I fyny yn llwyr I chi. Ar ôl I chi orffen recordio eich cerdd, uwchlwythwch eich gwaith eich ffeiliau J2 Launch. Edrychwn ymlaen yn fawr at weld eich gwaith. Mwynhewch yr her a phob hwyl I chi gyd.